Qhov no rov qab los thaij tos na, rov qab los thaij tos ntawm no. Yog peb lub pas hawv uas thaum nyob rau ntawm Looj Xov Os Me los yog lub zos Txoov Lauj. Ib thaj tsam qhov nej pom kiag ntawm no ces yog peb lub tshav npas ntag, yog lub tshav npas peb ncaws npas nyob rau ntawm kuv qab tsib taug. Ncaws npas tej no ntag na, ncaws npas qhov no rau sab tim no. Qhov no ua nram no ces yog mus rau nram uas pas hawv ntag, pas hawv ces nws nyob rau ib thaj tsam qhov no rov qab nrad ntag. Zaum no ces cov phooj ywg lauj, nws ciaj ua hav txiv ntoo qaib thiab hav cev lauj, hav suv ntsim lauj, tej tas lawm xwb na, tsis zoo li thaum ub sawv daws nyob ntau ntses los lom zem na. Txij ntua qhov no na yom, txij ntua qhov mlog zog no nrad ces yog pas hawv na. Qhov no los pem toj zog no, qhov no rov pem ces su zog no ces yog lub tiaj peb ncaws npas na, zoo li no xwb na. Sawv daws ncaws ncaws npas es los lom zem es muaj muaj ceem na. Ces qhov nram no ces yog qhov uas mlog zog ua nrad lawm na, qhov mlog zog no ces yog ntuag pas hawv na. Qhov siab zog pem no ces yog cov av mos uas peb niaj hnub ua si nyuj sib nraus los yog tsaus ntuj peb mus teb los txog es peb ncaws npas los lom zem es luag tsheej tsaug na. Lub pas hawv mas nws nyob txij qhov no rov nrad na, qhov no nram no ces nws qes zog na, nyob txij qhov no rov qab ua nrad lawm. Tav tav su li tav tsam no ces peb yuav nqa vas zom zaws tuaj mus ntaus ntses seb puas tau ntses coj los ua su noj. Yog lub sij hawm tseem muaj dej thiab peb cov kwv cov tij sawv daws tseem nyob qhov no. Zaum no ces nws zoo li no xwb na, muab thaij rau nej saib na. Mus kiag rau lub plawv tiaj ntag qhov no. Mus rau lub plawv tiaj los rau nram no plawv pas hawv kiag. Yig rau rau pab nram plawv pas hawv nram no. Ces yuav mus qhov no mus rau sab tim tsob nthaub dais. Tsob nthaub dais peb niaj hnub tuaj ntaus ntses, peb tuaj zaum ntawm lub cov pob zeb ntawm hauv paus nthaub dais tos ntses tuaj peb ntaus ntses na. Nyob rau sab tim no na, nyob rau sab tim qhov nej pom tim no na. Kuv mam mus thaij kiag tim lub paus nthaub dais rau nej saib os, hais tias lub paus nthaub dais nws zoo li cas lawm. Nws puas tseem yog tsob nthaub dais thaum ub sawv daws nyob nyob lawm. Teb chaws no ces teb chaws peb ntaus ntses xwb na. Peb ntaus ntses mas mag tiag tiag li os, tej no na ntses mas coob li coob. Tab tom yuav los mus rau ntawm hauv paus nthaub dais txog tes na, cov pob zeb peb ntaus ntses ho tseem nyob tib si na. Lub pob zeb peb ntaus ntaus ntses uas xis xis ko taw cuab zog ntaus ntses yog lub pem no na. Kuv mam coj nej mus saib, nej mus saib tau hais tias yog zoo li cas. Fab lawm tiag tiag cov phooj ywg sawv daws. Yog nej pom txog teb chaws no ces nej tseem nco nco peb lub pas hawv na. Nco peb pas hawv, nco nco peb lub qub zej qub zog na. Kuv qhia rau nej tias lub pob zeb uas peb ntaus ntaus ntses yom, peb cuab cuab zog uas ntaus ntses na, es nyob ntawm paus nthaub dais ntawm no na. Hauv paus nthaub dais ntawm no na. Nws yog lub no na, koj sim saib seb. Tej chaw peb tsuj tsuj ntaus ntses ntawd nws ho tseem du lug li qhov qub no na. Ib sab ko taw ntiab qhov no, ib sab ko taw ntiab nram no ces peb cuam peb lub vas ua phab nram plawv dej lawm. Ho tsob nthaub dais yog tsob tom no ne. Tsob nthaub dais tsob tom no. Tej chaw sawv daws tuaj ntxhua khaub ntxig khaub ncaws yog nyob rau ib thaj tsam pem no. Teeb cov pob zeb ntxhua khaub ncaws rau pem no yog. Ces ntuag pas hawv nws mus qhov no ua tod na, lub pas dej na. Nws mus qhov no dua tod lawm. Ces cov pob zeb nyob ib thaj tsam no ces cov pob zeb peb ntaus ntses xwb na. Peb tuaj ntaus ntses, peb teem taws ntaus ntses na. Yog, ces tas qhov no ces yuav mus qhov no lawm tod. Yuav mus lawm tim txiv neej yig lawv qhov chaw lawv tuaj ce dej. Yuav mus raws li lub ntuag pas hawv thaum sawv daws nyob uas sawv daws ntaus ntses ntawd. Tu siab tshaj cov phooj ywg sawv daws. Yog hais tias tej nom tej tswv tsis txhob muab peb tshem ces tej zaum peb sawv daws yeej tseem nyob ruaj npib npho ntawm tej qub chaw no li qhov qub. Tiam sis tej nom tej tswv tsis pub peb nyob ces peb thiaj ua ib siab khiav lawm, thiaj tseg peb tej chaw nyob, tej pas hawv, ces nws zoo li no lawm, thiaj tsis muaj dej lawm na. Qhov no ces ua pem txiv Neej Yig tsev lawm ntag na. Txiv Neej Yig lub tsev ces nyob saum no na, nyob saum qhov nej pom saum no. Yog ntug pag hawv ces nws los qhov no tod lawm os. Mus qhov no tod lawm, txiv Neej Yig lub tsev ces nyob saum no, lawv tuaj saum no tuaj nqa dej qhov no. Lawv nqa dej qhov no. Ces qhov no ces yuav mus lawm tim uas Cawj, yuav mus lawm tim Cawj. Ib tag tsham lub pas dej, lub pas hawv ces nws nyob kiag rau qhov no na, lub plawv, lub plawv pas hawv, lub plawv peb ntaus ntses, ntses coob coob na cov kwv tij phooj ywg sawv daws. Koog pob zeb no thaum ub mas nws siab tshaj plaws na. Koog pob zeb no, tiam sis tom qab no ces dej muab nyab nyab txhub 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 ces nws qes li no lawm xwb. Nws qes li no lawm. Es peb ntaus ntses ces peb nqa vam tuaj khwb cov pob zeb no ces peb xuas ntses ces mag li mag ho coob li coob xwb na. Puas yuav muaj ib hnub peb sawv daws yuav tau rov qab los nyob ua ke zoo li no, es muaj ib lub pas dej li qhov qub no rau sawv daws tau ntaus ntses lawm. Tom qab no koj saib pas dej nqhuab tag ces cov av tawg pleb zoo li no na. Av tawg pleb nws nrees li no lawm ces dej thiaj tsis nyob lawm na. Av ces tu pleb tag li no ces dej xau qhov no ua hauv tag lawm na. Ib thaj tsam ntawm no ces yuav los mus rau ntawm tsob pos kaum ntsaj na. Tsob pos kaum ntsaj qab cawj ob lub pob zeb siab siab peb ntaus ntaus ntses heev heev. Uas peb tuaj nyob nram ib nrab dej nram no ntaus ntses ob lub pob zeb siab siab ntawd na. Ces ntawm qab pos kaum ntsaj ob lub pob zeb siab siab peb ntaus ntaus ntses ces yog ob lub saum no na. Ob lub pob zeb siab siab na. Ob lub pob zeb siab siab peb tuaj nce nce saum ncauv pob zeb ntaus ntses na yog lub saum no na. Peb nyob saum no ces peb cuam vas qhov no tuaj mus rau nram plawv nram no, yog nram no yog lub plawv pas hawv. Lub plawv pas hawv nyob nram no na. Nram no ces yog lub tiaj pas hawv, lub plawv pas hawv kiag. Dej ces teev yees nram no, ntses ces coob li coob xwb. Tus twg los tus yeej cuam kom kawg zog kiag seb puas mus mag qhov coob coob, tiam sis cuam npaum li cas los yeej mus tsis txog li. Yeej mus txog ntua nram ib nrab xwb. Yog ib qho chaw ib lub pob zeb yog lub no thiab lub peb sawv daws ntaus ntaus ntses ntawd na. Cov pob zeb no ces kuv xav hais tias peb cov kwv cov tij cov phooj cov ywg ces yeej tau nce txhua txhua tus li na. Yog peb nyob lub zos Txoov Lauj no ces peb tau nce txhua tus ntaus ntses li. Yog sawv daws yeej nco qab ntsoov hais tias lub pob zeb no yog lub twg. Muab thaij rau nej seb yom. Los qhov no los mus rau sab tom pos kaum ntsaj sab tom no, los mus rau ntawm lub pob zeb uas Ntshuab thiab yog Cawv nkawd tuaj mus ntaus ntses. Es nkawd nim no ploj dej mus ntes tus ntses no yom, lub qhov zeb dag yawg Ntshuab tes yog lub no ne. Yog muab thaij rau nej saib, yog lub no na. Me nyuam ntses mus nkaum hauv ces yawg cev tes mus ces thaum thawj ces yawg cev hauv no mus na, yawg cev li no mus ntes os yom. Thaum yawg rov qab ces yawg zog tas ces yawg teb no los mus ces daig nkaus qhov no na, ces yawg tau tuag rau qhov no lawm na. Lub pob zeb no yog lub pob zeb ntawm Ntshuab daig tes na. Muab thaij rau nej saib. Los qhov no ces yuav los mus rau tom uas nim no txiv Ntxoov Khwb los yog nim no uas txiv Txawj Zoo los pas Lob Tshuas Tooj los qab tsis tau. Yuav rov qab los lawm tim peb tsev na, zaj no los mus na. Ces zaum no ciaj hav fab li no tas lawm tsoom phooj ywg lauj. Ciaj hav zoov tag.